Un felis felis anochi pa un i tur. Nos ta kontentu bia mas ku nos por tei huntu pa nos por studia e Palabra di Dios, den e kaso aki e buki Conflicto de los Siglos ku nos ta bezig kuné, e kapítulo dieseis ku nos ta tratando aktualmente. I nos ta bai studia esei. Laga mi djis pone asina aki, yes. Ok, dus promé ku nos kuminsá, sorry djis pa e tempu, promé ku nos kuminsá, nos ta bai yori den un palabra di orashon, pa asina ei Dios por kompañá nos den e kontinuashon di e tema aki, esta den e kaso aki kapítulo dieseis di e buki Conflicto de los Siglos, nos ta bezig ta deal kuné. Bon, laga nos bai den un palabra di orashon, pa asina ei pidi e Spiritu Santu guia nos, asina nos por cover tambe e sobrá parti di e kapítulo aki. Laga nos resa. Tata di amor, awor ku nos ta bai den bo palabra, Nos pidi bo kompañá nos, Tata, segun ku nos ta habiendo e partinan aki di Beibel i tambe e buki Conflicto de los Siglos. Inspirá nos pa medio di bo Spiritu Santu pa nos por komprondé kiko a pasa den e tempu ei di e tatanan peregrino, pero tambe, Señor, kon esaki ta ripitiendo den nos tempu. Danki, o Dios. Kompañá nos, nos ta pidi den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Ok. Bueno, dus nos e ora ei ta bai den e parti aki avenochi. Mi ta bai djis kaminda mi a keda. Laat mi wak e riba screen akinan kaminda nos a keda. Mi bula bai nanan. Bia pasobra nos a papia ku nos a para kaminda Trump a face un authority, dus un outoridat mas haltu ku ne mes. Esei nos a deal kuné. Mi djis pone e dan e wak ku ta esaki. Esta bula esei. Ok, dan nos wak tur esaki nan nos a cover. Laga mi wak. Yes, aki nan nos a keda bia pasá. Nos ta mira riba pantaya i awe nos ta bai sigui einanan. Ok, dus nos ta mirando akinan, nos a papia bia pasá kon E kachu chikitu aki ta krese, eigenlijk bira grandi, e ta chikitu ora bo wak e i nos ta touch tambe manera e parti kaminda ta mustra nos di e pais di mas chikitu ku ta aya na Vatikano, manera nos a mustr'ele. Tambe nos a papia en resumen di Roger William siman pasá tambe kon el a stablesé e independencia of e libertad civil, ok, 11 aña despues cu nan a pone e libertad religioso, anto e ora ey el a pone esaki y later on, nos a cora, awe nos ta bay touch un tiki di dje tambe, di Thomas Jefferson, pasobra nos ta mirando aya tambe na Estados Unidos awoki con esaki ta over di of tur caminda den noticia tocante di e e Deklarashon di Independensia òf mihó bisá tambe e separashon di Estado ku Iglesia. Dus nos ta mira ke ta den debate aktualmente. Anto bo ta mira kon e patronchi ta bai, pasobra bo ta mira ku nan kier get rid di e separashon di Estados Unidos pa asina ei e Iglesia e ora ei por dikta Den e estado pone su leynan, su reglanan. Anto e pregunta ta, cua iglesia su reglanan nos lo bay sigui? Pasobra si souiso bo no por bay haña bo cu den estado bo ta haña bo cu Testigo di Jehová su regla, Catolico, Mormon, Adventista, Metodista, e no ta bay. Dus ta un sistema di religion mester stablece su reglanan. Ok, di otro banda bo tin tambe e asina yamá Christian Nationalist, ok, tambe ta un grupo, ok, of un movimento ku kier forsa e leinan kristian den estado. Awor souiso ta great pa e estado eigenlijk promove basá riba Dios su palabra, pero no ku e Un religion ta bay dicta kico tur hende tin cu haci of kere. Right? Dus esey basicamente ta pasando actualmente na Estados Unidos. Ok, nan ke konvensé hende ku hey, e separashon di estado estado ku iglesia no mester t'ei, ta un eror e ta, nos mester join back e iglesia i estado. Anto, mirando tur esei, manera nos a bisa, manera of bo por wak aki riba pantaya, ok, nos a deal ku esei tambe, kaminda ta bisa bo Donald Trump face the Pope who wants to break down all walls. Dus e papa ke kibra of basha bou tur muraya. Dus tur muraya ku ta separá. Tur loke ta separá e iglesia pa por drenta den estado, mester wòrdu basha bou. Ok, anto nos a kue Daniel ku tur eseinan, nos a yega kinan bia pasá ku Trump ta face un higher authority, ke men di e ta mas haltu kuné. Right? Dus nos a yega te einanan, anto ya, nos a bira kinan bèk. Anto e letter aki di Thomas Jefferson, ok, kaminda ta splika esei, e separashon di estado, estado ku iglesia, e ta bisa: "In a careful crafted missive, the president wrote", komo e presidente di e tempu ei a skirbi, "believing with you that religion is a matter which lies solely between man and his God, that he owes account to none other for his faith or his worship, that the legitimate powers of government reach action only, and no opinions and contemplate with sovereign reverence that act of the whole American people which declares that their legislator should make no law respecting an establishment of religion or prohibiting." Ok, so e karta ku el a skirbi aki, manera di bisa ku na mas ku 200 aña aki, so ya nan a selebrá last tambe e 250 aña of aniversario di e deklarashon di independensia ku tur eseinan, pero bai back na e separashon tambe di estado i iglesia, skirbi akinan tambe di Thomas Jefferson, pero promé kuné tambe nos a studia ku na Rhode Island tambe nos tin esaki i finalmente nan a kuri ku Roger Williams despues di esaki. Ok, so e papa ta anti separashon, e papa ta pensa ku mester konektá e dosnan aki huntu. I lógikamente, pasobra si ta separá e ku ta usa e sistema religioso no por drenta hasi loke e ke. Right? So e tin ku konektá, kibra tur e muraya, basha tur strobashon abou, i asina e por drenta i konkistá. Ok? Dus esei ta su objective, esei ta su aim. Laga nos wak mas riba pantaya ku ta bisa akinan. Thomas Jefferson, Wall of Separation. 200 years ago, this New Year's Day, Thomas Jefferson penned a letter to a Baptist association in Danbury, Connecticut, in which he said the First Amendment built a wall of separation between church and states. Pa mira, dus for di e tempu ei e esaki ta gaande. Pero laga nos wak, manera nos mira akinan den Daniel 7, 8, sí, 25, anto 20, 21. Kiko ta bisa? Mientras ku mi tabata kontemplá, kiko ta bisa? Daniel tabata kontemplá e kachunan, ata un otro kachu, un kachu chikí a sali, mei mei di nan, i tres di e promé kachunan a wòrdu ranká. E ta bisa ku, anto ta bula bai un ratu aki na versíkulo 25, i lo papia kontra e Altísimo, i lo persiguí e santunan di Altísimo, i lo purba na hasi kambio den tempunan i kiko mas? I den lei. Ok, just pone aki na silent. Aki. Sí. Ok. Anto ta bisa i e santunan lo wòrdu entregá den su man pa tempu i tempunan mitar di un tempu. I mitar, sí. I nifikashon di e 10 kachunan ku tabata riba su kabes i e otro kachu ku a sali i dilanti di kual tres di nan a kai, esta e kachu chikí ei tabatin wowo i un boka ku tabata gaba mashá i ku tabata parse mas grandi ku su, awor key text aki ku nos a usa siman pasá, e tabata parse mas grandi ku su sosionan. I mi a sigui wak i e kachu ei tabata hasi guera kontra e santunan i tabata vense. Nan. Dus nos ta mira aki nan kon e manera di bisa aki nan Daniel ta bisa ku e kachu chikí aki tambe, ah, eigenlijk e ta grandi den otro sentido. Nos wak aki nan e ta bisa Melania Trump reveals. Kiko e ta revelá? Ku e ta katóliko. Right? E ta bisa the first lady shares her faith with the world after meeting the Pope as the first Catholic to live in White House since JFK. Bo no sa ku JFK tambe tabata un katóliko, pero JFK, of John F. Kennedy, tabata kere si den un separashon di Estado ku iglesia. Ok? Pero nos mira tiki tiki, Merka, manera nos a bin ta touch kaba, ta moviendo for di e prinsipio aki i finalmente ta bai back na e mundu bieu, bai back na sistema papal, duna man ku papado i asina e bo ta mira ku protestantismo, for Amérika protestantismo ya no ta e pais mas di protesta, pero promé ku mi bai, nos ta mira aki nan den Melania su man, ku nos ta mira den su man, nos ta mira tambe e tin un rosario, si bo bon, den su man. Ok? Nos ta mira un rosario den su man, pero un ku nos ta bini riba esei. Ok, ma ta bisa den huki, e bisa Melania Trump spokesperson confirmed that she is a Catholic. The First Lady met with the Pope on Wednesday at the Vatican, where he blessed kiko, a rosary over her. Ok, dus nos tur sa ku e rosario aki nan ta ora e e si, dus lokual ku nan ta resa na dje ku tur esei, pero nos tambe ku un sita tambe hopi interesante un beki pa nos por komprondé e parti aki. Ok, ban aki ku promé JFK, John F. Kennedy, a skibi. Anto el a bisa, "I believe in America where the separation", dus mi ta kere den un Amérika, ah, un Amérika ku e separashon di Estado i iglesia ta apsoluto, "where no Catholic prelate will tell the president, should he be Catholic, how to act, and no Protestant minister would tell his parishioners for whom to vote, where no church or church school is granted any public funds or political preference. I believe in America that is officially neither Catholic, Protestant, nor Jewish, where no public official either requests or accepts instructions on public policy from the Pope, the National Council of Churches, or any other ecclesiastical source." Ok, dus e ta sigui bisa, e ora ei, dus, bo ta mira dus JFK a para pa esaki. I finalmente nos mira tambe esaki a kousa hasta su morto despues. Ok, nos mira aki no, pero ok, nos mira toch ku tempu Trump asina di nobo nobo, e tin un Catholic advisor. Ok? Toch e tin un ku tabata advisor, pero ku tabata katóliko. Aki bisa Trump campaign announces Catholic advisory group. Dus nos ta mira e kiko ta esun of ken eigenlijk ta bezig ta shape e policy nan di nashon. Ken ta bezig ta whisper of ta fluister den orea di presidente kiko tin ku hasi, kon tin ku hasi. Dus bo ta mira eigenlijk kon bini nan ta bringando aki pa separá of mihó bisa pa uni, rather uni Estado ku iglesia. Pero ban bèk un ratu pa e rosario aki, nos ta kòrda, nos a lesa un sita tambe en kuanto di esei. E sita ta bisa, "Now I will ask a strange question." Awor mi ta bai hasi un pregunta straño. Latimer a bisa. "Who is the most diligent bishop and prelate in all England?" Okay? Anto el a bisa, "I see you listening and hearkening, that I should name him. I will tell you, it is the devil. He is never out of his diocese. Call for him when you will. He is never at, ever at home. Sorry. He is ever at his plough. Ye shall never find him idle. I warrant you, where the devil is resident, there away with books and up with candles, away with Bibles and up with beads." Away with the light of the gospel and up with the light of candles, ye at noondays. Ok, ban sigui resa, lógikamente, pero e punto ta, wak e ta bisa, e ta bisa, who is the most diligent bishop and prelate in all England? Ok? Anto e ta bisa, ta e ta diabel mes, pasobra dikon e tin diferente dje kosnan aki. Un di e kosnan ku e ta menshoná ta e rosario. Ke men di nan ta kita e bukinan finalmente. Pone e resar e rosarionan na nan na su lugá. Ok? Kita e lus di evangelio. Pone bela na su lugá. Dus tur loke Dios pone e enemigu ta kita. Nos ta mir'é riba pantaya tambe. Wak kon Trump ta bisa, I will, I won't forget what you said. Ok, after a highly anticipated meeting, Pope Francis appeared to have left his mark on President Donald Trump. Ok, dus kila laga riba dje su marka. Kua marka esaki ta? Lógikamente ora bo pensa bo ta bisa, ok, esaki ta e marka di e promé bestia. Right? P'esei mi nan ta formando un imágen na honor di e promé bestia. Ok, dus el a laga su marka riba dje, wanneer bo ta mir'é riba pantaya. Pues aki nos ta mira kon e sistema papal aki ta kontagiá e lidernan. E tatanan di Estados Unidos i miéntras nos por sklama pa libertat di konsenshi òf libertat religioso, nan lo restringí esaki pa esnan ku nenga di bai mei ku nan agenda. Dus nos ta bibando, mi rumannan, nos ta mirando tur esaki ta tuma lugá, ok? Dus den tempu hopi interesante nos ta bibando aktualmente. Pues, manera nos ta wak, Miéntras nos ta mira ku Roger Williams ora ku el a establesé e prinsipio aki di libertat sivil i religioso tur hende tabata maraviyá di esaki na Estados Unidos. Pero nos ta bai sigui wak eigenlijk kiko el a skibi. Oké, wak ku nos wak ke ta sigui bisa kinan. E ta bisa, I was demonstrated that the principles of the Bible are surest safeguards of of nation greatness, the feeble and isolated colonies grew to a confederation of powerful states, and the world marked with wonder the peace and the prosperity of a church without a pope and a state without a king. Ok, so e no e di kiko e nashon ta gosa? Di un iglesia sin un papado i un estado sin un rei. Ok? Rei i iglesia. Ok? Pasobra ora nos wak bon, e papado tin tur dos ròl. Ke tin? E ta un rei, kachu chikitu, e ta, e, e, mihó bisa tambe, e tin un iglesia, Iglesia Katóliko, kabes di Iglesia Katóliko. A la ves e ta claim tur e dos títulonan aki. Right? Ok, laga nos sigui wak. Um, ora nos wak, dus, Dios a lanta mi, yo bisa mi ruman stimá. Ta p'esei wak, bo sa, e, e temanan aki ta hopi importante di e buki aki, Conflicto de los Siglos. Bo sa wak, Dios a lanta e iglesia aki, Iglesia Adventista di Shete Dia, juist pa eduká e mundu, siña e mundu e kosnan aki. Right? Paso pa e mundo, so e mundo ta den un engaño, eh. E no sa kiko eigenlijk ta pasando. Unda tur e kosnan ku nos ta mirando ta tuma lugá, unda nan ta hibando, unda nan ta bayendo. Right? Pero nos ku konosé Beibel i e profesianan, nos por yuda den splika esaki na e mundo. Pasobra nos por mira ke a pasa na 2015, ok, ora ku e papado papia na un reunion di parlamento, un joint congress, manera nos ta mira aki nanan, na 2015, anto algu a sosode ah, pa prome bia den un historia di un pais ku mester ta un pais protestante, Ok? Pues, for di 2015, nos por mira un nashon ku un rei i un iglesia ku un papa bek atrobe, i el a laga su marka na Merka i solamente riba un hende, no solamente riba un hende, sino riba henter un nashon. Nos ta mir'é? Nos ta manera ta bisa ei, He left his mark on President Donald Trump. Dus esaki ta hopi importante pa nos para ketu riba dje. Ok? Bueno, laga mi bolbe esaki. Ja, pasa por alto. Ok, laga nos lesa esaki. Pasobra esaki tambe ta hopi importante. Pasobra den promé instante henter mundu a kore bai Merka. Ora ku nan a mira kon Merka ta floresé. Right? Segun nan tabata duna libertat sivil, libertat religioso, pero ta bisa akinan, as the tidings spread throughout the countries of Europe, of a land where every man might enjoy the fruit of his own labor and obey the conviction of his own conscience. Dus e reda a kore. E bon notisia a kore ku, hey, Estados Unidos ta a place to be. Right? Si bo ke ta liber, si bo ke libertat di konsenshi, kore bai Estados Unidos. Teitinko. Anto bisa thousand flocked to the shores of the New World. Dus míles di hende a kore bai Estados Unidos, ok? E mundu nobo. Colonies rapidly multiply, ok? Dus nan, e kolonianan a amplia. E ta bisa Massachusetts, by special law, offered free welcome and aid at the public cost to Christian of any nationality who might flee beyond the fly beyond the Atlantic to escape from wars or famine or the oppression of their persecutors. Thus, the fugitive and the downtrodden were by statute made the guests of the Commonwealth. In 20 years from the first landing at Plymouth, as many thousand pilgrims were settled in New England. Ok, dus bo ta mira, e punto akinan ta kon nan tur a finalmente kore bai Estados Unidos, the place to be. Si bo ta liber pa adorá, ei bo ta. Right? Pero oh, nos sigui mira, e ta bisa, akinan, pasobra wak, kiko, ora para ku punto nos mes, kiko ta e resultado, segun ku e puritanonan aki, a hasi Beibel e fundeshi di bida na Merka. Kiko tabata e resultado? Right? Nos awor, nos a kaba di lesa, e pais tabata kon floresé. E tabata prosperá. E tabata bai dilanti. Dus, kiko ta pasa? E ta bisa, the Bible was withheld as the foundation of faith. Mira, esei tabata e prinsipio, e base, nan tabatin Beibel komo fundeshi di fe. The source of wisdom, e fuente di sabiduria, and the character of liberty, e karakter di libertat. Its principles were diligently taught in the home. Dus den su prinsipionan tabata wòrdu siñá diligentemente den kas, den skol, den iglesia. I su fruta tabata manifestá den inteligensia, puresa i temperansia. E ta bisa one might be for years a dweller in the Puritans' settlement and not see a drunkard or hear an oath or meet a beggar. Mira dus, e nashon tabata kon prosperá, no mira un hende den kaya ta pidi limosna, ku sena e pais tabata krese bèk. Anto, p'esei, den un sentido, akinan ta bisando si Merka mester bolbe bai bèk serka Dios, pasobra nan a desviá i e ta zona bon riba superfisie. Ok, pa bisa ku no, nos tin ku bolbe bèk, berdat, nos tin ku bolbe bèk. Ku tur eseinan, pero nan ta bolbe bèk di un forma robes. Right? Dus esei ta e peliger awor. Ta bisa, pues ora Beibel tabata fundeshi di Merka, ok, nan a mira kiko, frutanan, sin mester a forsa niun hende, esei ta key point, nan no mester a forsa hende sigui un religion. Forsa hende den X direkshon. Sino e hende mes, segun nan tabata para pa nan fe, e Beibel, ok, e hende, e pais mes, tabata bai dilanti. Pero awor ta kontrali. Awor ki nan ke hasi, forsa hende pa sigui den nan direkshon. Ok? Den direkshon ku nan a establesé. Loke nan pensa ta bon, kual nan ta pone komo e bien komun. Ok? Dus, wak. Ora hende bisa awe nos mester forsa moralidat riba hende. Esei ta mustra ku nan no a komprondé kiko Roger William a hasi na Rhode Island. Nan no ta komprondé. Ok, mesun ku awoki nan ta trata di bringa tur esaki. Laga nos wak riba pantaya pa nos mira kon e ta pone esaki. E ta bisa, I e dragon, Revelashon 18, ki tabata hasi? Ki e dragon tabata hasi? E tabata furioso riba e muhé. E muhé, e muhé ta e iglesia, e iglesia protestant. Right? No kualke iglesia, sino e iglesia protestant berdadero e muhé aki ta representá. I a bai pa hasi guera ku e restu di su ken? Su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Revelashon 13, 1 te ku 2 ta bisa, I e tabata pará riba e santu kantu di laman, i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman, I e tabatin kiko? 10 kachu i 7 kabes, i riba su kachunan tabatin 10 diadema, i riba su kachunan tabatin nòmbernan di blasfemia. I ku mi a mira manera un leopardo, i su pianan tabata manera ber, pia di ber, i su boka manera boka di leon, i e dragon a dun'é su poder, su trono i gran outoridat. Oké, dus, manera nos a bisa e ora, ok, den e konteksto aki e papado ta e dragon. So kòrda bon, dragon primer sentido ta Satanas, nos ta mira e Revelashon 12. Ok, versíkulo 19, 9, sorry, versíkulo 9, Revelashon 12, 9, pero den un sentido sekundario, ok, den un di dos sentido e papado tambe ta representá e dragon. Mesun kon nos ta kòrda Herodes e dragon, papado e dragon, pero den e promé sentido e dragon ta representá Satanas. Ok, so e ta usa un identidat, men koke el usa e kolebra, e ta usa den e kaso aki e sistema papal. Ok, so kiko mas e ora ei? E tin e karakteristikanan logikamente papado dor di forsa hende, right? E tin e karakteristikanan di e dragon. Pues e dragon tabata furioso riba e iglesia protestante. Ok, dus e ta bai pa hasi guera, pero unda el a bai pa hasi guera? Si te pregunta awaki, unda e papado a bai pa hasi guera? Right? El a bai kaminda e protestantnan a bai. Esta na unda? Estados Unidos. Ok? Pues kaminda e muhé bai, einan e dragon ta bai pa pone su imágen. Pues e papado ta rabiá riba Estados Unidos. Bo ta mira e ta hari saka djente ku Trump, pero finalmente e tin un otro idea, un otro plan, algu otro pa desbaratá, kita tur loke protestantismo a hasi i stablesé su bandera, su religion, su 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 dogmanan den estado pa medio di lei. Alright? Dus, nos ta mira akinan, por ehèmpel akinan ora nos wak riba pantaya, no muchu leu fe nos, right? Den nos mes bo ta mira kon hermano White ta bisa den Signs of Time, e ta bisa it is a backsliding church, right? Dus no solamente estado ta bezig ta wak e papado ku un djente afó, ku un smile, ta bezig ta welcome e papado, pero tambe nos ta mira for di e iglesianan tambe ta bezig ta join ku e papado i hasta entre nos, nos ta mira lidernan ta bezig ta shake hand bek ku e hòmber di piká. Dus e ta bisa es a backsliding, hermano White ta bisa, un iglesia ku ta apostatá ta esei ta e iglesia ku ta finalmente hasi e distansia entre e ku e papado mas chikitu. Nan ta bisa ariba, They taught their children to abhor. Normalmente, ora bo wak e waldensenan i e otronan, e protestantnan di e tempu ya, e ta bisa nan a siña nan yunan pa eigenlijk no, no, no tene, no, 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 sí, no bai tras di e papado en, en, i, i trata di tene of ta den armonia ku Roma. Eso esaki lo ta nifiká desloyalidat na Dios. But how widely, pero kon ampliamente awe, a, e e sentimentonan aki ta, si ta awe. Dus awe e kos a kambia gewoon, pasobra awor nan no ta mira e papado mas komo enemigu, sino mihó bisa komo amigu den Kristu Hesus. Anto, sobre nos mester komprondé bon ku e papado aki no a kambia. Ruman White a bisa, "Rome will never change. It will not change." Dus e no lo kambia, e lo no kambia. Ok. Dus, manera Daniel 8:25 ta bisa, i dor di su astusia e lo hasi engaño prosperá bou di su influensia, i e lo halsa su mes den su kurason, i lo destruí hopi mientras ku nan ta trankil di nan. Tambe e lo lanta kontra e prens di e prensnan, ma e lo wòrdu kibrá i no ku man di hende. Dus, aki nan ta mustra nos ku mientras ku nos ta hende ta trankil di dje, e ta bin pa destruí hopi. Right? Anto finalmente, Dios mes tin un momento ku Dios mes ta terminá ku e sistema aki. Pero ban lesa Revelashon 12, 7. Pasó no solamente e dragon a bai tras esta di iglesia protestant, pero awor e ta hasi guera kontra ken tambe? E remanente. Bo ta bisa, e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e resto di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Dus, kiko ta asina? Ta hasi guera kontra e remanente, e restante. Awor, ken ta remanente? Esei ta bon pregunta. E remanente ta e protestantismo, òf e protestant berdadero, right? Pues tur kaminda ku protestantismo a hasi su influensia, e jesuitanan lo bin pa kita bèk tur loke protestantismo a hasi, hasta den nos iglesianan e influensia aki a penetrá adrenta, mi ruman stimá. Ku no wak muchu leu for di nos e ta serka di nos tambe. Wak ta un ravage e jesuitanan aki a hasi. Right? Nan a drenta den skolnan, den gobièrnu, den tur sistema di edukashon, ok, den iglesianan, imprentanan, televishon, tur kaminda nan tin pa eduká e prinsipionan di Roma pa hiba hende bèk na unda Roma. Right? Dus asina e kos ta, mi ruman stimá. Kiko mas nos por lesa? Ok, pues nos ta bai wak e ora ei. Si. Dus na promé ku mi bai na, na mi bèk un ratu. Pues ta mustra nos eigenlijk ku wak e remanente fiel ku nos a kubri den e promé kapítulo, eigenlijk si ruman ta kòrda, kapítulo 5, te ku aki, nos por bisa ta esnan, e remanente ta esnan ku mantené e protesta i tambe esnan ku a protestá kontra e unifikashon di Estado ku iglesia i e abusonan papal, etc. Pues, kiko e protestantnan a protestá kontra? Right? Ken a protestá kontra? Nan a protestá kontra e papado, iglesia i Estado, ekumenismo, etc. Pues esaki ta remanente. Pues si un hende no ta protestando, mi ruman stimá, mas bien ta praktikando kos aki e no ta un protestant. Right? Dus si nos no ta protestá, nos mensahe ta un mensahe komun, tur hende gusta, etc. Esei no ta e mensahe di protestantismo. Ok. Dus awor nos wak akinan. E ta mustra nos algu hopi importante. Laga mi wak akinan. Si. Nos bula bai akinan. Si. Ken e dragon ta rabia kuné? Basá riba e konteksto atrobe. Nos wak den e kapítulo 16 aki. E ta bisa, "The English Reformers, while renouncing the doctrines of Romanism, had retained many of its forms." Awor nos a deal ku esaki tambe. Ok? Thus to the authority and the creed of Rome were rejected. Not a few of her custom and ceremony were incorporated into the worship of the Church of England. of England. Dus nan a bandoná iglesia, protestá por parti kontra dje, pero tòg nan a tene esaki. Anto, te abou ta bisa, their observance tended to narrow the gulf which separated the Reformed churches from Rome, and it was urged that they would promote the acceptance of the Protestant faith by Romanists. Ok, dus pa eigenlijk un eskoho e ta asina. Ai pone asina aki. Nos tin ku skohe, e aki, mester hasi, skohe na kua banda nos ta, nos no por ta na dos banda. Wak e ta bisa aki dan. The conservative and compromising. These arguments seemed conclusive, but there was another class that did not so judge. The fact that these customs tended to bridge over the chasm between Rome and the Reformation was, in their view, a conclusive argument against retaining them. Dus wat? Dat tin dos klase, right? E promé klase ta pensa ku, hey, menos nos ta leu fo'i otro, mas mihó. Mas serka nos ta, mas mihó. Ah? Dus kualke kos ku nan por a haña, ku nan por a apliká den servisio, nan, nan asina, pero e otro klase, a bisa no, tur kos ku tin di aber ku romanismo, nos tin ku buta un banda. Awe esei ta e esei ta spiritu berdadero di protestantismo. Paso nos sa pakiko Roma ta para p'e, paganismo, ta den su totalidat. Pero ta p'esei nos mester separá kon kompletamente for di e sistema aki. Anto, e klase aki, a bisa no, nos tin ku separá kompletamente. Anto, wak kiko e ta bisa? The very beginning of the great apostasy was in seeking to supplement the authority of God by that of the church. Ban mira? Dus e komienso di apostasia, ta ora ku nos ta buta eigenlijk e outoridat di iglesia riba esun di Dios. Hopi importante esei pa nos para ketu riba dje wak. E iglesia, òf mihó bisa, Dios su palabra ta riba esun di iglesia wak. Awendia hopi be nos ta haña bo ku hende anke ku ta para skibí, hende bisa, pero nos tin wak kiko iglesia ta bisa. Anto, awe tin tantu kreensia asina, ne? So, ta wak kiko e iglesia ta bisa, pero no wak kiko e palabra ta bisa. Anto, e kos ta trese kiko, apostasia. Esei ta unda, bo ta bisa, the very beginning of the great apostasy was in seeking to supplement the authority of God by that of the church. Mira, dus, wak, e palabra di Dios mester ta riba e iglesia visibel. No matter what iglesia bo ta parti di dje, e palabra di Dios mester ta e outoridat supremo. Right? Dus kiko bini, kiko bai, e palabra nos tin ku bisa, ban na e palabra. Kiko e palabra ta bisa nos. Si ta bisa A, nos ta hasi A, si ta bisa B, nos ta hasi B. Despues nos ta bai kiko iglesia ta bisa. E palabra di Dios promé. Wak awor. E ta bisa, Rome began by enjoying what God had not forbidding. And she ended by forbidding what he had explicitly enjoyed. Mira? Dus Roma semper ta traha kontrali di Dios su palabra. Hopi, hopi feo. Ok? Laga nos ban wak ku ruman White ta bisa. Esaki un ratu. Ok? Ku ruman White ta pone di ora un iglesia ta join ku e papado. Ban wak ta bisa. Di esei. Ta bisa. But what does this argue for Protestantism of his day? E ta bisa, it is the rejection of Bible truth. Kiko ta? E rechaso di berdat bíbliko di kual ta hasi hende approach to infidelity. Mira? Anto, nos kuminsá rechasá berdat di Beibel, pone iglesia riba loke Dios ta bisa, ok? Apostasia ta drenta, porque yes. E ta bisa, it is a backsliding church. Ta un iglesia ku ta backslide, apostatá, kai fo'i fe, ku ta hasi e distansia menos. entre e ku e papado. Ke men, di otro palabra, nos mester ta leu fo'i tur loke tin di aber ku e sistema papal. Right? Nos mester ta independiente di e sistema ei. Riba nos kurpa pa loke ta trata e asuntu aki. Laga nos sigui wak e ora ei ki mas e ta bisa nos. Ok, den Proverbio 4, 18 e ta stablesé un bon parti, e ta bisa, Ma e bereha di e hustunan ta manera kiko? Lus di aurora, ku ta bria mas i mas te ora ku bira di dia kla. Right? Dus e remanente, òf komo remanente nos no, nos, nos no ta mira nan awoki, esta e, esnan ku lo forma. Ah, nos no ta mira awoki ken lo bai forma esei awoki, finalmente. Debí ku eseinan ta bin pas despues ku e sakudimentu final. Pues na e krísis di e marka di e bestia, e karakternan lo keda revelá. Dus si un hende ta bezig ta lucha ku e reforma por ehèmpel, ha, manera reforma di salú, reforma di bistimentu, reforma di músika, i bisa ku e no ta mira pakiko esaki ta importante, un hende asini lo no ta un kiko? Protestant berdadero. Right? Pasobra manera ta bisa kinan, Ma e bereha di e hustu ta manera lus di aurora. Anto ke ta pasa? E ta bria mas i mas te ora ku e bira di dia kla. Ke men bo ta kresiendo komo protestantnan, nos mester ta kresiendo den tur e parti, den tur e aspektonan aki. Right? No bai patras, pero sino kresiendo padilanti den e e den tur esakinan. Ok, ban sigui wak mas. Revelashon 12, 17. Ok, kaminda ta bisa, Esnan ku ta wara e mandamentunan di Dios i tin e fe e testimonio di Hesus. Pero kiko esei por ta nifiká eigelijk? Kiko kiko ta nifiká esaki? Right? E testimonio di Hesus, nos tur sa, segun Revelashon 19, 10, ta e ta spiritu di profesia. Right? Nos tur sa esei kaba. Pues e diabel ta rabiá riba esnan ku ta mantené e eskritonan di e profeta, lider aki, este último profeta, a, e e mensahero di Dios aki. Tur esnan ku tene na dje, e e e tin rabia riba dje. Dus e mandamentunan di Dios ta wòrdu yamá tambe e kiko? E testimonio di Dios. Nos ta wak un ratu, si mi tin e, si, Éksodo 31, 18, I ora el a kaba di papia ku Moisés riba seru di Sinaí, el a dun'é dos tabla di kiko? Testimonio! Tablanan di piedra skibí ku e dede di Dios. Kiko mas e ta sigui bisa? Ok, den Salmo 19, 7, e ta bisa, E lei di Señor ta perfekto, e ta restorá alma. E testimonio di Señor ta fiel, e ta hasi hende simpel bira sabí. Salmo 119, versíkulo 9 tambe ta bisa, Mi tin mas komprendementu ku tur mi siñadónan, pasobra bo testimonionan Ta mi meditashon. Nos ta mir'é? Pues un bia mas, kiko diabel ta odia? E mandamentunan. Pasó e ta perfekto, e ta kombertí alma. Pues kalke mensahe ku ta hiba na kombershon, e diabel ta odia. Pues un di e rasonnan mas pakiko diabel ta odia e testimonio ta pasó e ta hasi nos sabí i nos por bira mas sabí ku esun ku ta siña nos. Ok, kualke maestro. Pues p'esei e papado ta skonde esaki, pa tene hende bobo, i esei el a hasi durante di kiko? E era di skuridat. Bo mira, dus ta e aim, e ophetivo di e papado pa mantene hende bobo. Ta p'esei e mes ke eduká, e mes ke siña. Right? Ok, pero si nos tur studia nos Beibel, nos ta krese den konosementu pa ku nos pa nos mes. Ah, nos ta siña konosé Dios pa nos mes. Nos no tin ku bai via via pa bin konosé i komprondé e boluntat di Dios, sino nos por haña esei dor di nos kontakto, nos relashon, ah, ah, nos pa ku Dios. Ok? Entonces kinan bo ta mira? Por ehèmpel, Salmo 7, 8, 56 en adelante, vários versíkulonan ku nos por lesa awor aki. Pero mi ta skip nan un, sí, mi ta kere mi ta skip nan un rato. Sí, despues nos ta resa nan te kere si mi tin tempo mas despues. Ok, nos ta bin bek riba nan. Ok, dus e ta bisa nos e ora ei, mi rumannan, dus e sistema aki ta tene tur esaki atras. Ok, pa e pueblo, i nan a bisa ta ku nan so por interpretá e Skritura. Nos ta kòrda esei? Ha, ku ta e e romano katóliko so por, un priester so por interpretá Skritura, i p'esei nan por a siña e hendenan hopi kos ku no ta bíbliko. I e hendenan mester a aseptá esaki, ta di modo di hasi, nan ta sa mihó, pero manera nos ta tene n'e testimonio di Dios, nos lo por bira mas sabí ku e sistema aki, right? Dus nos mester ta hendenan ku ta studia pa nos mes. Ta p'esei hermano White ta bisa ku si nos lo studia e Beibel manera mester ta, eigenlijk lo nos, Dios lo no mester a duna nos e e e testimonionan. E no mester a duna nos tur e bukinan ku nos tin si nos tabata studia, si nos tabata hendenan ku ta studia laga mi bisa profundo pa nos mes. Pero Dios a duna nan, i nos tin nan awe, danki na Dios, e lo no bai kita esakinan bek for di nos. No. Wak awo, kiko ta, ora nos lesa Dos Reinan 23, 3 te ku 5 i 7, esaki ta un ehèmpel práktiko ora Dios su sirbidónan ta tene n'e testimonio. Pasobra ta bisa ku nan a eksponé e predikadornan den e iglesianan i nan ta tumba adorashon falsu i tambe nan ta prediká kontra Sodoma ku a kruip drenta iglesia i asina el a drenta tambe den e iglesia di Dios awendia. Wak, ora bo lesa e parti akinan den Dos Reinan. Nos resa tòg un ratu pa énfasis promé ku nos bai terminá. E ta bisa, I rei a bai para banda di e pilar. Na unda el a bai para? Banda di pilar. I a sera un aliansa dilanti di Señor. Pakiko? Pa sigui Señor i pa warda su mandamentunan, su testimonionan i su statutonan, i henter su kurason, ku henter su kurason, henter su alma, pa kumpli ku e palabranan di e aliansa aki ku tabata pará skibí den e buki aki. I henter e pueblo a bai di akuerdo ku e aliansa. Wak awo. I e ora ei rei a ordená sumo saserdote Hilkias, e saserdotenan di e dos di dos òrdu i e wardadónan di e porta pa saka for di tèmpel di señor tur artíkulo di uso ku a wòrdu traha pa Baal, pa Sera i pa henter e ehérsitonan di ehérsito di shelu, i el a kima nan pafó di Jerusalèm den e sabana di Kedron i a hiba nan shinishi na Betel. Oke, laat mi djis para ketu un ratu einan. Dus, akinan nos ta mira, mi ruman stimá, ku nan no a djis bisa, oke, sí, e kon ei, ah, oke, tin sierto kon nan ta pasa, pero nan a tuma akshon. A mir'é? Dus nan no a keda draai rondó di e kosnan robes aki, sino nan a saka nan pafó di e tèmpel. Right? Anto wak revisa versíkulo 5. El a deshasí di e saserdotenan ku tabata praktiká idolatria, kendenan e reinan di Huda a nombra pa kima sensia riba e lugánan haltu den e statnan di Huda i den e lugánan rònt Jerusalèm, i esnan ku tabata kima sensia pa Baal, pa solo, pa luna i p'e signonan di zodiak i p'e henter e ehérsitonan di shelu. Tambe el a basha bou e kasnan di e sodomitanan ku tabata den e kas di señor, kaminda e muhénan tabata wef kap, kapa, pa e imágen di Asera. Dus, nan a tolerá apostasia? No. Nan a bisa, Oké, lag'é numa ta e pueblo di Dios, oké, Dios me lo hèndel kuné. No, nan a tuma e akshon. E akshon tabata ta saka tur loke no ta di Dios pafó di e tèmpel. Pasobra aki nos ta adorá Dios. Manera Josué 24 15 ta bisa, Ok, skohe awe ken boso ta sirbi. Right? E ta bisa nan, Pasobra pa loke ta ami i mi kas nos lo sirbi Dios. Mira, dus un eskoho tin ku tuma lugá. Kosnan mester sali. For di tèmpelnan no por keda den, esei ta protestantismo berdadero. Protestantismo berdadero no ta asuntu di laga kos pasa bai. Right? Hopi bes bisa, "Ya, Dios mi lo handle." Sí, for di, e ta kuminsá den nos bidanan. Den nos bidanan tambe, tur loke no ta di Dios, nos tin ku weg, nos tin ku saka afó. Right? Nos tin ku kore kuné. Ok? Pues, pa nos por klousurá e kapítulo aki, nos kòrda, título di dje ta kapítulo 16, e tatanan peregrino. I nos a studia ku ora nan a wòrdu persiguí, nan a hui bai Merka, pero despues e mesun Merka aki lo restringí libertat religioso, manera nos ta mirando aki den 2026, i di konsenshi, ok, basá riba profesia, nos sa esei, i tur ku ta kontra lo wòrdu persiguí, Beibel i spiritu profesia ta bisa esei, pues meskos nos tambe lo bai haña nos ta hui bai for di e lugánan aki i otro lugánan paresido pa e leinan tirániko aki. Pues si nos tambe ta konsiderá nos mes awenochi un un peregrino òf un biahero, un un soldá, nos no por stima e kosnan di e mundu aki. Right? Manera ta bisa den 2 Pedro 2:11, Stimánan, mi ta roga boso komo kiko? Peregrinonan, ha? I stranheronan, pakiko? Pa abstené for abstené boso di pashonnan karnal, kualnan ta bringa kontra e alma. Hebreonan 11, 13 ku 19 tambe ta papia di e stranhero. Dus awe nos ta stranheronan, ha? Peregrinonan riba e mundu aki. E mundu aki no ta nos kas. Pasahero mi ta, manera e kantika ta bisa, right? Nos ta pasaheronan. Ok? Kiko mas pa nos por klausurá? E ta bisa, si nos ta stima, òf mihó bisa, si, si nos ta e simia di e peregrinonan. Ok. Si nos ta simia di e peregrinonan ku a hui, A desendiente, restante, remanente di e peregrinonan ku a hui for di Europa, nos tin ku hui pa kiko? Pashon tambe di e karni. E ta kuminsá einan. P'esei e ta bisa, mi rumannan stimá, ora bo resa Hebreo 11, pero laña bula bai esei, e ta bisa, No laga boso kurason bira kiko? Intrankil! Awenochi. Kere den Dios, kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin kuantu lugá? Hopi lugá di biba. Si no tabata asina, ok, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Boso sa unda mi ta bai i e kaminda boso sa. Mi rumannan stimá, hopi importante ki nan sabi ku den e mundu aki nos ta peregrinonan. Bai nos ta bai, nos tin un pais mas mihó pa focus riba dje, kaminda su arkitekto i su konstruktor ta Kristu Hesus. El a prepará lugá, bai pa prepará, preparando lugá, e tin e lugá pa nos. Ta úniko kos nos tin ku hasi, wak pa nos ta den. Right? Wak pa nos ta den e remanente fiel aki, den e último tempu aki, pará na banda di Hesus, tumando nos eskoho tur dia di nobo pa sigui Hesus all the way. Alright. Dus awor mi kier a check si tin algun komentarionan den e grup akinana pa mi por skucha basá riba e kapítulo aki. Kisas tin algu ku bo ta bisa a a hala mi atenshon, a touch mi. Bo por kompartié promé ku nos klousurá di e kapítulo 16. Awe nos a termin'é. Otro siman ku Dios su poder nos ta sigui ku kapítulo 17. Asina ta wak pa bo ta on, wak pa bo ta e otro siman ku Dios su poder, pasobra e kos ta bai bira un kos. Ok, tin rumannan den e grupo ku a bisa esaki tòg a touch mi, mi a komprondé esaki, ah, en kuanto di e tatanan peregrino. Pero si no, ok, mi ta mira un man por papia numa. Felis anochi Steven na Jennifer, felis anochi rumannan. Yes, felis anochi. Aha, anto ya mi a wara mi pregunta di e capítulo dieseis aki pasobra tin un ángulo ku mi a studia den e capítulo aki, anto mi a sinta skucha brother, anto kisas brother por a touch e, anto mi no a skuch'el pasobra mi a drenta un tiki lat, pero tòg mi tin preguntanan den dje. Pasobra mi ke sa brother lo a usa e parti di Signs of Times di diesocho di febrüari 1894. Ja, wak. Ja. Sí? Ah, sí. Kijk. Sí, ta riba pantaya. Eh, Ja, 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 atei, sí. Ok, e backsliding. Dus e parti ei, ami personalmente a comprendele asina aki. Ku e ta papia di un iglesia ku a bai atras spiritualmente. Ta hasi e distancia entre e mes i e papado mas kòrtiku. Anto, no ku e unidat a yega, sino ku ta hasi e distansia mas kòrtiku. Awor, m'a bai den profesia, konekshon bíbliko, m'a kue Dos Tesalonisenses-nan, dos, vèrsikulo tres i kuater. Anto den versiculonan aki, mi no ta resa nan awor aki, sino caminda apostel Pablo ta spierta cu lo bini un caida spiritual, e iglesia lo apostatá. Esaki mesun cos mi por bay wak bek den Revelacion. Anto ora cu mi mira den Revelacion, Re e e mensahe ku ora mi studia e mensahe di revelashon di e iglesia apóstata, mi a hiba na komprondé ku e iglesia aki a drenta apostasia pa kousa di a bai konfia den hende, manera e parti e sita aki ku Zuster White a buta. Pero tambe mi a komprondé algu, ku e ta un yamada i un spiertamentu. Awor, no ta tur lo skuch'é, pero lo e wòrdu skuchá sí, pasobra den Revelashon, mi wak yu pa mi bisa nada robes. Sí, den Revelashon 12, versíkulo 17, e profesia di e remanentenan. Kaminda ta bisa, mi ke sa bròder tambe ta tinele den un sistema wey. Ku e dragon ta rabia ku e muhé i a bai pa hasi guera kontra e restu di su desendientenan. Dus einan e ta papia e restu di e desendientenan. Dus e restu, kon bin el a yega na e restu? Anto Ora ku mi a bai profundisá den dje, tabata tini e ora ei un shakening promé ku e restu aki a paresé. Awor, kual tabata ta e shakening? E shakening tabata ta ku e e parti di e iglesia ku a apostasá, apostatá, a wòrdu saká pafó. Nan no tabata tin e bistí. Anto einan mi ta dal bèk den Mateo 25. Ya, nan a wòrdu saká pafó. Pero, Dios, ta p'esei e sita ta bisa, Dios ta reservá e remanente. Revelashon 3 18 ta papia di Laodisea, dus e friu, pero Revelashon 3 21 ta papia di un restourashon. Anto aki ta papia di e iglesia aki mes. E no e no ta papia di nada aparte of otro e iglesia mes lo bai tin un e ta un promesa di e lluvia tardia lo bai tini e restauracion na esun cu a vence vence kiko awo lo mi duna autoridad pa sinta hunto cu mi riba mi trono. Esaki ta mustra ku e iglesia di e fin, ora e arepentí i risibí Hesus aden bèk, lo keda restourá i lo ta e iglesia ku ta vense, i nan lo ta e 144.000 nan. Awor, nan lo risibí, manera Joel 2, Joel 2, versíkulo 23, 28. Revelashon 18 i unu, E profeta Joel ta primintí ku Dios lo derramá su spiritu santu den e último dianan riba su pueblo. Den Revelashon 18 unu, un angel ta baha for di shelu i e tera a keda iluminá ku su gloria. Dus, ku mi para ketu e ora ei, lo bai bini un yuvia tardia pa restourá e poder spiritual di e iglesia. E movementu aki pa medio di e Spiritu Santu lo lanta e mensahe ku asina tantu poder ku henter mundu lo skucha e bèrdat. E ta e restourashon di e promé iglesia apostóliko, manera Hechosnan a papia di dje. Dus, lo no ta ku henter e iglesia lo keda den apostasia. Tin ku lo skucha e yamada pa lanta for di soño. I e grupo aki ku Dios a reservá ku ta permanesé den e iglesia aki, nan lo ta e remanentenan. Asina mi a hiba mi estudio a hiba ami na komprenshon. Si mi ta rubes, por fabor korigí mi. Sí. Ah, manera bo ta bisa hoy, no ta, manera bo a terminá di bisa hoy, no ta hinter e iglesia. Bo komprendé? Dus, souiso, pasobra e ta bisa e resto di su desendientenan. Dus fo'i dje For di e totalidat ta bai tin un remanente. Ta asina tabata tur tur, el a pasa asina, el a sigui pasa for di Testament Bieu bin ariba, semper tabatin un remanente, un remanente, un remanente. Dus den ultimo tempu aki tambe no ta e totalidat, nos scoge awor aki di Dios su iglesia ta bai ta, nos bisa salba, pero ta un remanente. No ta tur lo para, sino ta un remanente lo para. Entonces p'esei mi a terminá na bisa ku nos mester sòru pa nos ta parti di e remanente ei. Right? Pasobra no ta simplemente ta den e pueblo te kos, sino ta parti di e remanente. Nos sòru pa ta di pa den den pa den e grupo dje remanente di kual awoki nos un por señalá ku dede bisa, ah, esaki ta e remanente, esaki ta e remanente, esaki ta un remanente. No, simplemente dor di ta na lado di Cristo konstant den bo desishonnan konstant pa nos no ta sigui hende i nos no tin ku sigui hende. Nos outoridat máksimo ta Dios i su Palabra. Right? Nos tin un para p'e koi. Ora nos para p'e koi, entregando nos kurason kompleto na Cristo, manera ta bisa ki nan warda e mandamentunan di Dios, tin e testimonio di Dios, su testimonio ta hasi nos sabí. Nos dor di tene na esakinan, outomátikamente konfiando pa medio di fe den Cristo, nos lo ta bai ta na lado òf den e grupo dje remanente fiel. E ta tuma kurashi si. E tuma kurashi. Bo ta bisa algu mas? Sí, mi ta, mi ta gradisí brother, ya, ku mi a komprendé e bon anto, e ora ei pasobra, ya, anto, wak, Malakias, mi haña un versíkulo den Malakias tres, unu te ku tres, a mi sa ku si brother por a les'é, Sí, sí, pasobra mi a mi tene ta aki wak na, e mi Bijbel ta na English, anto mi tradukshon no ta wane 100. Ora mi kuele Malakias, es un rato bai kore bai saka dje. Ok, Malakias ke bo a bisa tres? Versíkulo un te ku tres. Un tres, un te ku tres, ok. E ta bisa, Mira, mi ta bai kaminda mi mensahero, no, mira, mi ta bai manda mi mensahero, i e lo prepará e kaminda mi dilanti. I e Señor kende boso ta buska diripiente lo bini na su tèmpel. I e mensahero di e aliansa, den kende boso tin delisia, a te ta bin. E Señor di ehérsitonan ta bisa, Ma ken por soportá e dia di su binida? I ken por para ora ku e paresé? Pasobra e ta manera kandela di un refinadó i manera habon di un labadó di paña. I e lo sinta manera un refinadó i purifikadó di plata, i e lo purifiká e yu hòmbernan di Leví i refiná nan manera oro i plata, pa nan por presentá na Señor ofrendanan den hustisia. Tremendo. Yes. Amen. Dus akinan ke versíkulo aki ami a komprondé anto ku anto resando tambe lokual ku Zuster White a komentá di dje ku e Beibel ta mustra ku Dios mes lo drenta den su tèmpel pa limpia i purifiká esnan ku ta aden, esnan ku ta keda den i ta permití e purifikashon aki lo ta parti di e iglesia restourá. Anto esei ta e parti di mas bunita ku mi a gusta di henter esei, pasobra ta un promesa ku si awe mi obedesé i mi para, mi por ta partísipe di esaki. Sí. Juist, juist. Sigur, P'esei sigur. mi Pero gusta e den. kapítulo aki un mundu. Korekto. Esun ku para den e iglesia, para den Kristu, lo risibí esaki. Pasobra ya bo tin e otro banda, e pensamentu ku si mi ta djis parti di òf ku por ta e kos ta nifiká keda den e iglesia visibel ta e kon. Mi por ta den e iglesia visibel sin wòrdu restorá. Right? Manera Judas, por ehèmpel, tabata ta huntu entre e diesdosnan, pero finalmente el a bai pèrdí. So, a a ni sikiera ku bo ta parti di un iglesia berdadero òf di un grupo di sosten propio, whatever una parti ku bo ta, bo mester sòru ku bo ta den Hesus. Right? I no den e grupo òf den e ekis iglesia, esei no ta bai salba bo riba su mes. Ta bon pa bo kongregá, bon pa bo ta parti di e iglesia visibel, pero nos mester wak pa nos nòmbernan ta skibí. Manera Hesus a bisa e disipel ku a kore bin bis'é, Ey, Señor, ata hendenan ta kura, demoñonan ta sali. Hesus di kuné, Wanta un ratu, okey, no regosihá di esaki, ah, ku e demoñonan ta tembla, ku kitur e konai, pero regosihá pa bo, òf wak pa bo nòmber ta skibí Den e buki di bida ku ta skibí na unda? E buki no ta na tera, sino e buki ta na shelu. Ke men ta ei nos tin ku wak pa e nòmber ta skibí. Anto mi ta bisa esaki pasobra ya tin hende ta pensa ku djis pa ta parti di algu ta nifiká ku ta A-ok, nan ta bai salbá, nan ta bai ta e remanente òf nan lo bai risibí yubia tardia. No, nada dje kon ai si nos no prepará nos mes. Preparashon mester tuma lugá. Hermano White ta enfatisá tambe riba esei ku e ta bisa ku e awa seru lo kai di riba hopi kurasonnan, pero lo pasa algun di nan forbei. Right? Dus ora bo verwagt e awa bin kai, e por kai riba otro otro hende, pero abo mes ta keda sin risibí e yuvia aki. Dus ta sumamente importante, mi ruman stimá, pa no djis pensa pa ta parti di e iglesia visibel so te ko, pero sino pa nos wak pa nos ta na parti di Cristo mes, i den dje, bou di dje, sometiendo na dje, ei nos mester ta. Si mester ta nos parti, anto ora bo tin sigur ku bo ta bai risibí e yuvia tardia, e último yobida, si bo ta parti di Hesus den obedensia, ta esei ta e kos, sumishon kompletu, kurason entregá kompletu, anto ora bo por ta sigur ku lo bo partisipá di e último yobida aki. Right? Dus esei ta hopi importante pa nos para ketu riba dje. Bueno, mi rumannan stimá, danki pa e input, tambe Sister Jennifer i tambe tur otronan ku por ta sintá ku algu kisas bo no tin awoki, next time bo por bin kuné, no problem, nos ta studiando tòg e buki kapítulo dieseis aki. Ok, dus asina nos ta bai den un palabra di orashon pa nos por klousura awe nochi. Alright? Ok, nos resa. Tata Santu, nos ta yama bo danki, Tata, pa e tema aki sumamente importante di kapítulo dieseis di e buki Konfliktos aki. Trese nos bek otro siman ku bo poder, kaminda nos ta bai studia e kapítulo diesshete, pa nos por sa mas i mas di kiko bo Palabra ta bisa, kiko a pasa den pasado i kon esaki ta tuma lugá tambe den nos tempu awe pa nos por ta atento na e siñalnan, atento pa komprondé ku bo binida ta serka i asina ku nos por spièrta otronan tokante di esakinan pa nan tambe por ta prepará pa bo pronto binida. Danki Señor, nos ta yama bo danki pa tur lokual ku abo ta hasi pa nos. Nos ta pidi tur esakinan den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Asina ta, chau chau mi rumannan. Te na un otro okashon ku Dios su poder i nos ta sigui studia e temanan aki. Bueno, bye bye. Feliz anochi, blessed. Sí, danki pa sigui Cristo. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.